Well, ke pelo botlhoko tota mo sena se se tswileng gore France ke bone ba kgonneng go fenya gore ba tle ba nne le sejana sa lefatshe sa 2023 e le gore Aforika Borwa tota ne re le ko pele mo racing ya go taboga mme ga re itse gore go diragetseng mo nakong eo ya gore go fedisiwe gore France e tle e fenya seno ga ke batle go tsenelela ke re ba editseng kapa re editse phoso ko kae ka gore re rotlhe ne re solofetse gore Aforika Borwa re tlo tswella pele re nne di-host tsa 2023 mme re santse re itumelela ga re di-cry baby ma-Aforika Borwa ke solofela gore re tlo tswella pele le bareetsi ba rona ba tlo tswella pele ba rate motshameko wa rugby ene re tswelle re tle re o ise ko bareetsing ene re tse Motsweding FM e nne sone station sa moratwa gore se ise rugby ko bareetsing ba rona gore re tswelle pele re godise rugby mo Aforika Borwa.